Dalilnya innama. Kada gagampangan innama. Urang balajar nahu paham banar arti innama nitu. Nah, fitnatun. Tapi, nah, Allah nang mauji, wallahu indahu ajrun azim. Napa lagi? Artinya ujian ini bakal mendapat pahala nang sangat kakal. Azim maknanya daimun. Pahalanya kakal. Macam apa jawabannya urang bisi anak bini-bini? Barang siapa diuji Tuhan anak bini-bini, bisyai'in saikung, ya kah? Lalu ia memperbaiki kepada mereka itu, anaknya tadi. Diperbaikinya anaknya itu tadi. Pertama, diberi makani nang halal dulu. Makanan nang halal itu adalah maurus akan awaknya si anak itu dengan urusan nang halal. Makanan nang haram maurus awaknya itu akan bakarjaan nang haram jua. Makanan nang halal manimbulakan gawian halal jua. Makanan nang haram manimbulakan gawian haram jua. Makanan nang bacampur manimbulakan gawian bacampur jua. Misalnya nang nyata, kita mamakan uyah, apa habarnya awak kita? Lalu kamasinan, banyak uyah. Makan gula banyak, apa habar? Kalabihan gula. Makan lamak banyak, kalabihan kolesterol. Itu misal nang nyata. Makan lombok baingusan. Artinya makanan itu adalah maatur akan awak. Nang padas jadinya padas, nang masin jadinya masin, nang manis jadi manis. Kaya itu jua hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man akalal harama asat jawarihu sya'a am aba. Wa man akalal halala ata'at jawarihu sya'a am aba." Quran manunjukakan pulang, "Ya ayyuhar rusul, kulu minat thayyibat wa'malu salihan." Apabila thayyibat nang dimakan, amalnya jadinya saleh. Jadi setelannya cuma makanan aja. Nah, ini urang bisi anak bini-bini, lalu dicariakan makanan nang halal bujur, dimakanakan lawan inya, kan berbuat baik tuh. Adalah anaknya nang bini-bini itu khusus bagi abahnya dan umanya manjadi dinding dari naraka. Artinya kada malihat lawan naraka. Jangankan masuk ke neraka, malihat aja tadinding. Ini neraka situ, matanya di sini kada melihat, tadinding. Apalagi masuk. Nah, itulah Allah Ta'ala memberi ujian anak bini-bini, nang kita lalu mengurusnya dengan makanan nang halal, maka si anak bini-bini itu menjadi dinding si abah dan umanya dari melihat neraka, apalagi masuk. Han sambatannya ujian tadi lah. Nah, ujiannya jawabannya makanannya aja tah nang halal, tu aja jawabannya. Itu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi hadis, wa qala alaihi salatu wassalam, "Man kana lahu thalathu banatin yu'addibuhunna wa yarhamuhunna wa yakfuluhunna wajabat lahul jannata albattata." Siapa-siapa yang mempunyai anak bini-bini tiga orang, bahalat kah, kada bahalat kah, pokoknya anak bini-bini tiga bisi, lalu dilajarinya adab, dilajari adab, dilajari adab. Adab itu ya tasawuf, ya kah? Misalnya aja dilajari tawadhu, ya kah? Dilajari tawadhu. Bisi anak bini-bini tiga, dilajari tawadhu. Dan ia selalu mangasih sayangi akan anaknya itu. Dan selalu ia maharagu akan anaknya itu. Niscaya wajabat lahul jannah, ujar Nabi, ai sabatat. Wajabat bimakna sabatat, sabitlah baginya surga. Nah, itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada urang kampung bahari madahakan jua, apabila bisi anak bini-bini tujuh ikung, kaliakan 7 juta. Lamun jujurannya sajuta kan. Itu orang bahari kampungan aja, artinya supaya kita itu jangan repot tuh. Supaya jangan repot, supaya gembira aja, itu kalau maksudnya ya. Apalagi jar. Qila ya Rasulullah wa in kanat itsnatain. Ya Rasulullah, saumpama dua aja pang bisi anak bini ini. Qala, Nabi Muhammad menjawab, wa in kanat itsnatain, sekalipun dua. Qala fara'a ba'dal qaum allau qala wahidatan laqala wahidatan. Nah, jikalau ada nang basuara, lamun saikung pang bisi anak bini-bini, lalu dilajarinya adab seperti tawadu dan dikasih sayanginya dan di apa, diharagunya, apa, surga jua. Jadi itu dah surga. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, itu ahli hadis itu. Kalau ahli hadis itu, ahli hadis itu nang nyata menangnya. Nang nyata menangnya di hatinya, di utaknya, di muntungnya Rasulullah. Dan pula salawat itu kelebihan ulama hadis. Jadi musyahadah Nabi itu ada di awaknya. Salawat ada di lidahnya. Oleh sebab itu berkata oleh Imam Ahmad bin Hambal dan Ibnu Abu Hanifah radhiyallahu anhuma, jikalau tiada ada ulama hadis itu wali abdal, niscaya Allah tidak mempunyai wali abdal. Nah, itu. Nah, itu hadisnya itu ada dikumpulakan, di antaranya yang mengumpulakan itu adalah Imam Jalaluddin As-Sayuti yang diberi nama kitabnya Al-Khubrud Dal fi Wujudil Abdal. Al-Khubrud Dal fi Wujudil Abdal. Di situ ada kitab, apa itu hadisnya itu ada. Jikalau tiada ulama hadis itu wali abdal, niscaya Allah tidak mempunyai wali abdal. Hadis tuh. Karena orang yang baca hadis ini, inya Rasulullah tuh terbayang terus lawan inya, di muntungnya hadis Nabi, salawat lawan Nabi, nang rasa dilihatnya tuh Nabi, rasa mendangar lawan Nabi, inya hadis nang diurusnya hadis. Guru Semen mengaji hadis berapa tahun, Guru, khusus hadis aja? Kurang lebih 6 tahun lah. 6 tahun kurang lebih. Cuma orangnya menyembunyikan diri. Guru Semen tuh menyembunyikan diri, pertama batunduk, nang kedua merangut. Jadi sidin tuh tersembunyi. Urang banyak nang kada wani beparak, rangutnya nitu pang, padahal orangnya kasih sayang banar. Jadi masing-masing orang soleh itu menutupi kasolihannya. Masing-masing orang-orang karamat itu menutupi kakaramatannya supaya menjadi al-akhfiya, supaya menjadi atqiya, akhfiya, supaya orang nang bagus tapi samar. 6 tahun belum deh, kenapa? Membari sanad saja lawan orang kada mau selama masih ada Allahyarham Abah Anum Sya'rani. Mbah meninggal Abah Anum Sya'rani hanyar bagamat Guru Semen membari sanad karena baadab lawan nang tatuha umur. Nah, ya kan? Nang tatuha umur tah. Ya, baadab lawan nang tatuha, masih ada nang tatuha umur. Ahli di dalam situ jua pulang sana. Ujar guru tuha, waktu menanam Guru Sya'rani, lalu bulikan di jukung Guru Salim, Guru Tuha, Guru Semen. Anu, ujar guru tuha, waktu handak maanjurakan Guru Salim nih, menyubarang kalo, habis lima di Martapura nih, jar, nang bisi sanad banyak, mbahnya si Anang nih meninggal kada ada lagi, jar, kecuali Semen, jar. Julak di belakang, nah, julak tetunduk, ketahuan urang. Sakalinya, jar julak, kisahnya jadi guru tuha tahu, lagi unda balajar Jurumiyah, arwah Guru Kasyful Anwar mambari unda seluruh ijazah sidin dibariakan lawan unda, guru tuha tahu. Padahal unda waktu itu balajar Jurumiyah haja. Hanyar balajar Jurumiyah haja. Sudah dibari seluruh sanad oleh Guru Kaskulan. Sudah dijatuhakan sanadnya Guru Kaskulan kepada Saman Mulia, pada Saman Mulia masih mengaji Jurumiyah. Jurumiyah hanyar mengaji, balum tamat lagi Jurumiyah. Apalagi jadi guru, sudah jadi guru tuha tuh tahu. Nah, ini nah, nang diakui urang nah. Kasyful Anwar kan tadi. Nya babungulan Kasyful Anwar itu, istikharah sebagainya, mun kada izin daripada Rasulullah, wani lah. Ayo, aku batakun nang guru-guru nang tuha-tuha di kitab-kitab, wani lah urang babarik itu mun kada izin Rasulullah, wani lah. Kada wani, sebab Quran, "Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa," kalau kada izin kada wani bagarak. Kalunya sudah kaya itu, dasar izin Rasulullah. Lagi mengaji apa? Jurumiyah aja. Sudah mengetekan sidin di surga. Kepada kita selaku artinya sampat jua mendangar, walaupun kada menjadi murid, tapi mendangar sampai. Ya kan mustami' nih, kita yakin aja termasuk anak sidin. Duriat sidin kita ini. Nang ujar Tuhan, "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Unda karubutakan di surga kena. Kan Tuhan kada baucap tuh. "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Itu salah satu daripada nang supaya kita itu artinya marandahakan diri jua kepada Allah. Tuhan memberi kita nikmat nang kaya itu, dimapa kita kada barandah diri lawan Tuhan? Nang mestinya kada memadai kita dibari itu, sakalinya dibari. Kan urang dapat nikmat itu supaya merendah diri. Jalannya merendah diri dapat nikmat, yaitu wa in kuntu lastu ahlan. Aku ini kada ahlinya dibari, tapi dibari jua, lalu tertunduk hati. Nang mestinya kada dibari, tak dibari. Nah, aturannya kada dibari, ya, maka dibari. Di situ lalu tunduk hati. Wa in kuntu lastu ahlan lidzalik. Inya nikmat itu turunnya kepada kita, hikmahnya, ujar urang ahli hikmah jua, untuk mentawaduakan kita, menambah tawadunya. Satu nikmat datang, bertambah tawadu. Satu pulang, tawadu. Satu pulang, tawadu. Nang kaya urang kalah susah banar, dibari oleh bosnya duit, nang ngaran inya inggih, inggih doro, inggih doro. Dibari pulang, bertambah inggih doro. Maginnya, maginnya sungkun hati itu maginnya. Nah, itu. Padahal kita kada semestinya dibari. Alhaqna bihim dzurriyyatahum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, "Man kanat lahu untha falam ya'ibha wa lam yuhinha wa lam yu'thir waladahu, yakni dzukura alaiha, adkhalahu Allahul jannata." Siapa-siapa mempunyai seorang anak perempuan, lalu ia tidak mematak akan anaknya itu hidup-hidup, dan tiada ia menghina-hinaakan akan anaknya nang bini-bini itu, dan tiadalah ia malabihakan cintanya dari anak nang laki-laki. Malabihakan cinta anak laki-laki daripada nang bini-bini. Artinya disamaakan aja kecintaan itu. Niscaya abahnya tadi dimasukkan Tuhan dalam surga. Ay ma'as sabiqin. Adkhalahullahu jannah ma'as sabiqin. Artinya masuk surga kada bahisab. Limbahnya keluar di kubur, ada tunggangan mendusur ke surga. Itulah urang nang bisi anak bini-bini saikung, nah, lalu inya itu kada mamatak hidup-hidup dan kada mahinaakan dan merataakan aja kasih sayang itu antara inya lawan nang laki-lakinya, nang sanak laki-laki, rata aja. Wa makna ya'ibha yadfanha hayyatan kama kana ahlul jahiliyah yaf'aluna dzalik. Wa qad yasduru min ba'din nasil aghbiya'i idza ukhbira bihuduthi bintin lahu aw li ghairihi minal kalimatil basyi'ati ad-dallati ala karahiyatil untha wa adamir ridha biha ma la yanbaghi. Aku pernah mendangar orang-orang yang jahil, tatkala dihabarakan urang ikam dapat anak tapi bini-bini, ada suara-suara nang manyataakan kada katuju. Urangnya jahil. Dapat habar ikam bakoleh anak bini-bini, lalu suara nang kada nyaman tadangar. Artinya maksudnya itu, maksudnya handak laki-laki. Padahal kada semestinya nang kaya itu. Wa dzalika minal makruhat wal mustaqbahat, itu termasuk adalah sesuatu yang keji. Wa huwa qaribun mimma wasafallahu bi ahlul jahiliyah, ahlal jahiliyah fi qaulihi ta'ala, wa idza busyira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Apabila dihabarkan, wa idza busyira, wa idza ukhbira ahaduhum bibintin dhalla wajhuh, sara wajhuh muswaddan. Ha? Artinya tiada senang. Wa huwa, dan hatinya, kadhim, ada sedikit marah. Ila qaulihi ta'ala, ala sa'a ma yahkumun, falyahdharil mu'minu at-taqiyyu min dzalik. Maka waspadalah orang yang beriman, yang takwa, kalau dibari anak bini-bini, janganlah kada senang. A'ni karahiyatal untha wa min ihanatiha, dan jangan dianggap enteng, jangan dihina-hinaakan. Wa min idhari waladihi dzakari alaiha, dan janganlah dilabihakan anak yang laki-laki daripada anak nang bini-bini. Fa innahu, karena ia, la yadri fi man takunul barakatu wal aqibatul hasanah. Karena kita ini kada tahu di antara anak kita itu mana yang membawakan keberkatan, mana yang membawa akibatnya itu menjadi baik lawan kita. Kada tahu. Baik di dunia berkatnya, baik di akhirat. Kita kada tahu di mana antara anak-anak kita nang banyak itu. Kalau pang nang ini kada tentu, bisa nang itu, bisa nang sikungnya, bisa. Bamacam apa maksud itu? Kita yakinakan aja sudah, yakinakan aja. Apabila Tuhan nang mambari, pasti ada berkatnya. Jadi berataan baberkat aja, habisnya mintu ya kalau ini lamun kita membawa faslun fi husnil dhanni. Lamun kita kepada pasal husnul dhan, semua anak kita itu baberkat. Mintu aja, kada bapalih. Aba'ukum wa abna'ukum la tadrun ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ana inda dhanni abdi bi, falyadhunna bima sya. Nah, itu. Nggih. Jadi ranai aja sudah, samanyaan babarkat aja. Asal aja kita husnudzon. Lalu kita ranai ya, Pak. Samanyaan babarkat aja. Wa yanbaghi liman arada tazawwuja an yataharra dzatil bain, dzatid din minta, wal khairi was salah, wa in kanat faqiratan wa ghaira faiqatin fil jamal. Dan sapatutnya bagi laki-laki nang handak mancari bini, carilah urang nang kuat agamanya, ujar Guru Saman nang panyumbahyang. Mintu, walaupun susah haja, walaupun idungnya mancung taka dalam. Nah. Tapi urangnya artinya panyumbahyang, paibadah, sugianya nitu. Faqad hatha alaihi salatu wassalam ala dzatil din wa raghaba fiha, qala, "Fadhfar bi dzatid din taribat yadak." Ya kah? Taribat yadak. Artinya taribat yadak. Ya untung ya kalau jar kita lah. Fala yanbaghi lil insan an yatazawwajal mar'ata limaliha wa jamaliha faqat, fa inna dzalika makruh. Adapun makruh hukumnya lamun kita itu cuma mamilih hartanya atau mamilih rupanya aja, hukumnya makruh. Nah, qala alaihi salatu wassalam, "La tazawwajun nisa li husnihinna, fa asa husnuhunna ayyurdiyahunna." Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, janganlah memandang rupanya, karena rupanya itu boleh jadi menyababakan inya itu takabur dan ujub dan sebagainya. Yurdiyaka mencilakaakan, binasa. Wala tazawwajuhunna li amwalihin, dan janganlah ikam maunting kekayaannya si bini-bini itu. Fa asa amwalahunna an tutghiyahunna, maka kebanyakannya harta itu nang menyababakan inya sombong jua. Nah, Walakin tazawwajuhunna 'alad din, tapi carilah nang kuat agamanya. Al-haditha. Tsumma inna man qasada tarkan nikah. Kamudian ada manusia nang kada handak nikah di dunia, handak di surga aja kena. Nah, kanapa? Tafarrughan lil ilmi wal ibadah, supaya waktunya itu spesial, kada terganggu ilmu dan ibadah. Selama dalam pendidikan tidak dibolehkan berkulawarga, ABRI ngarannya. Tafarrughan lil ilmi wal ibadah. Wa taba'udan an syawaghilid dunya wa alaiqiha, dan supaya pikiran itu kosong daripada macam-macam urusan keduniaan yang sifatnya itu adalah memasung, mengikat. Wa kana ma'a dzalik farighal qalbi anil maili ilan nisa war rukuni ilaihinna. Dan memang inya itu kada tapikir jua urusan itu. Fa innahu la ba'sa alaihi fi tarki wa la junaha. Maka orang yang seperti itu tiada berdosa. Faqad ra'a dzalika wa akhadha bi jama'atun min salihis salafi wal khalaf. Maka orang-orang yang saleh-saleh, yang sebelum 400 tahun dari hijrah, demikian yang sesudah, banyak yang mengerjakan itu tadi, uzubah itu tadi. Sebagaimana dalam kitab Kifayatul Azkiya, watruk minal azwaji man ma sa'adat fi ta'atin wakhtar azuban fadila. Wa qad qila li ba'dihim, ala tatazawwaju? Kalau Sayyidi, Allah yarham, Muhammad bin Amin, Muhammad bin Amin bin Muhammad bin Husin Al-Qutbi pernah kawin kurang lebih 4 bulan. Nah, itu ampih kada lagi. Ada nang manakuni, sidin loco tah, sidin taloco, jadi takuni tah mau ja, kada nang rami ja tah. Kenapa kada kawin lagi? Ngalih bangun tangah malam di sini. Sidin loco. Wa qad qila li ba'dihim ala tatazawwaju? Pabila jua pang kawin nih? Qala qad ajaztu an taqwimi nafsi. Afa adummu ilaiha nafsan tsaniyah? Awakku gin balum kawa lagi mambujurakan, apalagi nang bengkok pulang diambil, dimapa handak mambujurakan tadua? Nah, itu. Wa qila mithla dzalika li akhara minhum faqal, "Law qadartu ala tatliqi nafsi la tallaqtuha." Jadi maksudnya di sini ada orang nang kawin, nah ini niatnya bagus. Ada orang nang kada mau kawin lalu, nah ini niatnya bagus jua. Hanya supaya jangan saling ulu maulu-ulu, jangan sampai macam-macam itu. Nang kawin lawan kada masing-masing ada aja kaul. Ini itu artinya dah. Jadi dibuat oleh Habib Abdullah Haddad, di sini ada dua kaul itu tadi. Apalagi wa qila li Bishr ibn al-Haris rahimahullah, innan nas yatakallamuna fik. Bishr bin Haris seorang wali, kada kawin, lalu ada orang mamander. Yaqulun innaka tarikun lis-sunnah, maka hukumnya kawin itu sunnah. Soh dikatakan wali meninggalkan nang sunnah, ada orang baucap kaya itu. Yuriduna tazawuj, faqala qulu lahum huwa masyghulun bil faridah. Padahakan lawan urang itu, aku sekarang masih melaksanakan nang wajib, jadi nang sunat kaina aja. Kada sarik sidin, kada sarik. Huwa masyghulun bil faridah. Intaha. Qultu fayanbaghi liman arada tazawwuja an yatazawwaja bi niyatil isti'anati 'ala din wal akhirah. Niatnya orang yang kawin, nawaitul kawina, supaya agamaku itu ada dapat nang membantu dan amal akhiratku ada nang membantu. Misalnya, lamun kita sarongonan, bamasak kita jua, batatapas kita jua, basasapu kita jua. Mangancing mambuka lawang, kita jua. Repot. Maka kita perlu nuntut ilmu, perlu baibadah, lalu kawin. Nah, bini ini nang manulung, nang mamasakakan, manapasakan, ha? Nang manyapui. Nah, itu jadi isti'anah ala din wal akhirah. Niatnya itu aja. Itu aja niatnya. Itu aja niatnya. Di dalam kitab sini niatnya itu aja. Isti'anah ala din wal akhirah. Kada panjang niatnya. Wa man taraka fayanbaghi an yatruka biniyati tahaffuz ala din wa ithar jami'il muslimin. Barang siapa nang sabutingnya, nang artinya kada handak kawin, maka niatnya dilajari. Nawaitu kada kawini dengan niat supaya selamat. Itu aja, supaya selamat itu aja. Lawan jangan repot. Nah, itu aja. Wal ihtiyat, ya kalo. Jadi Habib Abdullah bin Al-Haddad seorang mujtahid. Nah, ganal banar ini, kada gampangan, ganal banar. Habib Abdullah Haddad ganal banar, padahal orangnya umur 4 tahun sudah picak matanya. Di dalam picak matanya, sidin tetap mengaji, menuntut ilmu saban malam, bajalan batis, sandal ada nang menuntun. Asalnya melihat aja. Umur 4 tahun kurang lebih datang marina sidin dangsanak uma. Kalau nih, majzub, membawa minyak harum. Habib Abdullah Haddad kena kacacar, disapuinya leh nang majzubnya lawan minyak harum. Tiap-tiap kena kacacar kada boleh taparak minyak harum, picak. Lalu picak. Ini kisah. Tapi di dalam 4 tahun umur, 4 tahun. Nang kaya siapa tuh 4 tahun telah? Kira-kira. Pian guru dari berapa tahun? 4 tahun aja umur, picak lagi. Ya, tetap sidin tu menuntut ilmu, kada ada nang menuntun. Kawal sidin ada saikung nang cucuk. Padahal zaman bahari tu banyak lah, ya, saikung aja kawal. Saikung ni aja kawal malam. Nah, jadi tulakan. Limbah tulakan tu bukan antara gunung ke gunung, uyuh kalo ada di situ masjid-masjid wali-wali. Sini masjid wayah, Masjid Muhdhar, Masjid Toha, masjid macam-macam jalanan tu. Singgah ke masjid di situ. Bah singgah masjid di situ, kawal ini membaca Quran, sidin mendengarakan, hafal. Lalu sumbahyang setiap malamnya di perjalanan, baik buliknya maupun pamaraan, kan tadi singgah lah, mbah pamaraan singgah dulu kemari, terusakan perjalanan singgah pulang. Ini rumah guru jauh nih, buliknya itu jua, pokoknya dua kali bulik itu sumbahyang sunat di dalam setiap malam 200 rakaat. Dan Quran tiap malam dua khatam, membacanya di dalam sembahyang dengan bahapal. Umurnya 4 tahun picak lagi. Itu menunjukakan bahwasanya dasar Tuhan nang bagawi-gawi. Lamun bangsa manusia nang bagawi, jangan umur 4 tahun, nang 40 nih sudah, jangan handak hafal Quran. Andakannya kira-kira kada ingat lagi di mana kah? Nya dasar Tuhan nang ampun gawian tah. Jadi kita tuh paham dasar Tuhan nang ampun gawian. Kada memadai umur 4 tahun picak lagi. Maka hafal Quran, maka kawa 200 rakaat saban malam, maka kawa dua khatam malam, siangnya dua khatam pulang. Napa? Jadi kita kalau menanding-nanding diri kita urusan agama lawan orang nang labih pada kita, rasanya kita ni kada ada apa-apanya. Kada ada apa-apanya. Jauh. Kan? Kada gampang kan? Jadi fayakunu, ujar Habib Abdullah Haddad, fi tazawwujihi wa tarkihi ala niyatin salihah yuslihu litaqarrubi biha ila Allah ta'ala. Maka adalah inya itu kawin untuk mahampir diri kepada Allah dengan niat, atau kada kawin, niatnya nang tadi pun jadinya taqarrub. Jadi dua-duanya, nang kawin muqarrabin, nang kada kawin pun muqarrabin. Napa jadi muqarrabin? Innamal a'mal binniyat. Niatnya dipadahakan sidin nang handap haja niatnya, mun handak kawin, sah jaku kawin supaya agamaku ada nang manulungi. Jadi aku ni gawian ibadah haja lagi, ada sudah nang tukang masakakan. Jadi kita kan baca Quran kah? Ya kanya kita nang bamasak, mana bamasak, mana baca Quran, tentu baca Qurannya kurang. Itu aja niatnya sudah ada pembantu, nah, apalagi sudah ada pembantu, ada ibadat ini kan kawa menambahi. Mun sudah ada pembantu, ibadat tu kawa menambah. Nya tujuan handak baapa orang di dunia sini? Handak ibadah. Lamun sarabanya sorong, lalu ibadahnya kurang, ada nang manulungiakan di bidang sini, jadi sorong tu waktunya banyak nang cagar baibadah. Nah, jadi ngarannya kawin itu tadi adalah taqarrub, mahampirakan kepada Allah. Kalau pulang kada handak kawin, kenapa? Nang jadi kada handak kawin adalah supaya aku salamat. Ya kalo lah, dan supaya aku ibadah terus saja. Mintu kisahnya makan teh barang aja, manukar aja tu aja. Bisa manukar aja. Mun bamasak kan ngalih pulang nukar aja. Apalagi wahini ya Allah, tahu lagi ya. Jangan nasi, sayur ya datang ke hadapan rumah ini. Jur jar. Bamotor nih. Ada nang pasar jadi motor wahini. Samotoran napa aja ada. Acan ada, iwak ada, surabi ada, cucur ada, tumpilanging ada. Samunyaan motor jalan ini masuk ke mana-mananya. Jadi di mana aja bulah rumah wahini rezeki nang mendatangi, pas banar jar Nabi. Innal abda layatlubuhu rizquh. Ayo layatlubuhu apa? Innal abda, apa? Innal apa? Lihat lagi nah. Apa ada? Innar rizqa, innar rizqa la yatlubul abda kama yatlubuhu ajaluh. Oh, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dasar mendatanginya cucun, basubuhan nah. Cucun. Itu kalau kita di Bangil itu kan subuh itu sudah ada, artinya wadai. Jajan bahasa Arab, kalau bahasa Jawa jajun. Entah. Bengkung. Napa dah mati, ujar guru Bangil, itu kambing lawan susu. Orang berjualan datang. Apa nang balangganan ada. Nang balangganan, jadi napa datang di sana. Apalagi wahini, masya Allah, iwak sudah basiang. Tinggal nah malabuh aja lagi. Bawang sudah bairis, niur sudah baparut wayah ini. Salamanya bamasak wahini kada usah lagi pina mahidupi api. Cuk, cucukakan. Munnya listriknya banyala, munnya kada paksa pakai hidung. Hanya bersabar maksudnya. Lamun manusia hidup sekarang ini kada bersyukur jua kepada Allah, nang kaya apa pang jalannya lagi? Artinya pintu-pintunya syukur itu sekarang kada batutup lagi dan malah diperluas. Lalu kada masuk jua. Ya ka langgar ni misalnya luas banar, lalu kada masuk jua, sadang sudah tu. Pintu syukur tu dibuka habis-habis sudah. Kenapa jadi kada mau masuk ke dalam situ? Ayo. Handak minum banyu, cak cucukakan, bapadah, ngurak jar. Babunyi si anunya ini. Rinjingnya tu, ya Allah, badi andak lapas, andak lapas sudah. Kada ada lagi nang bakarak baitu ni, bahari rinjing di bawah bakarak, di bawah, di atas bakarak, mangaran ngisik. Ini kada lagi. Klon ngarannya. Nah, itu nang model di TV itu ada. Anu orang manyanga iwak, artinya ada nang nah berikit iwak, nah ada nang kada. Nah, papian piring wahini, ya Allah. Bahari piring seng. Nah, nang tahan bahampas, tapi hancur jua. Wahini, ya Allah, piring, cangkir ni nah, api tahan, bahampas tahan, ada piringnya, ada anunya, apa, anunya, kobokannya ni, apa ngarannya ni? Napa diulah urangnya, apa? Lain apa? Bon, nah ya, kami. Babalikan kami kan nikah. Ya, jadi kita tahampas-hampas macam kada lagi, anu, kada baganangan lagi tah. Ini ngarannya urang susah nang di sini nih. Sababnya kada bapacahan lagi. Mun urang sugih bukan nang bisa pacah, jadi kawa nukar. Rancak. Ya Allah, wayah ini ya Allah, bahari lah. Mencari sabut, mencari napa tuh? Anu, napa ngarannya tuh? Habu, habu nyiur. Nitu diulah sabun bahari. Ai, ulun itu sabun, sabut nyiur. Anu, apa, andayang nyiur tadi cucul, anunya itu, habunya itu dianukan ka salawar, pokoknya kuning-kuning salawar datang di padang tah, barasih aja nya. Kuku barasih. Nah, ulun sabut. Wayah ini ya Allah, mencuci sendiri. Ultra. Sabun mencuci sendiri, rupanya Tuhan kada umpat lagi bagawi sako. Han, wayah ini, amun kada mau basyukur jua, nang kaya apa lagi nih? Badimapa lagi akalnya ini? Maka urang nang syukur ini nang kada kawa digoda hantu. Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Urang nang syukur aja nang kada kawa diganggunya hantu. Lamun urang nang kada basyukur, nitu nang manjadi pambantu bagi hantu. Wa la tajidu aktsarahum syakirin. Oleh sebab itu kita disuruh semalam jar, di akhir zaman ini jangan tapi banyak bagaul gitu kah, dan isinya waktu manyandiri itu tafakur, ya kah? Ma nafa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yanfaridu, yadkhulu biha fi maidani fikratin. Ya kah? Artinya kita mesti ada di memberi waktu nang untuk duduk sendirian walau satumat, diisii dengan tafakur nikmat dan tafakur makhluk Allah. Dua macam itu ujar nang syarah Hikam semalam. Mamikirakan nikmat Tuhan supaya cinta. Itu. Mamikirakan makhluk supaya tahu nang sidin nang bagawi, jangan lainnya, jangan umpat, supaya dapat wahdaniyatul af'al, supaya tahu bujur hadza khalqullah, supaya tahu bujur wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, ay wa laisa lakum amalun. Wa fa amma man yu'awwilu fi nikahi wa fi dzikir nikah ala hududid dunya wa bawa'ithit tab'i wa syahwati fa huwa ba'idun min as-sawab wa ta'assi bi salihis salaf, wallahul muwaffiq wal mu'in la rabba ghairuh. Adapun orang-orang yang tidak berniat seperti di atas tadi, artinya niat yang baik tadi, maka dua-duanya itu rugi karena tidak menjadi taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. ثم قال: وأما الإحسان إلى المماليك والأرقاء فقد ورد الأمر به والحث عليه. قال الله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا إلى قوله: وما ملكت أيمانكم. والله سبحانه وتعالى أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى: كيف يشرق قلب صور الأكوان منطبعة في مرآته. Hati itu seperti cermin. Apabila orang handak melihat sesuatu, lihati di ceramin. Iya tah? Lah, ini ceramin. Ini ceramin. Kita handak melihatin apa? Nah, di ceramin. Burit tundun lihatin tuh lah. Ada. Muha ada. Nah, tapi ceramin nang lensanya ini bagus. Nang bagus lensanya. Ya kan? Nah, itu. Kemudian, apa Apabila caramin tadi atau lensanya itu tadi ditutup oleh sesuatu yang gelap, ya kah? Sesuatu yang gelap menutup ke situ. Misalnya aja tangan diandak ke caramin, kawalah kita becaramin lagi, nampaklah muha kita gara-gara si tangan menutupi caramin tadi. Walau caraminnya bagus, tatapi ada nang menutup, maka cahaya caramin tadi kada bisa keluar. Artinya nang kita handak kita ketahui itu kada bisa dapat. Pahamlah? Nah, itu. Jadi hati seperti ceramin. Pabila kadada nang menutupi, uma nyamannya. Ya kan? Nang nampak di caramin siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tajalli di dalam hatinya manusia. Itulah perkataan, ada yang mengatakan hadis, ada yang mengatakan hadis bil makna, yaitu al-qalbu baitur rabbi. Nah, itu dah. Yang di dalam hadis qudsi, "Ya Musa, farrigh li baitan askun fihi." Farrigh li baitan askun fihi. Qala, "Wa kaifa wa anta rabbul alamin?" Qala, "Farrigh qalbaka anil aghyar, namla'hu bil ma'arif wal asrar." Nah, jadi bukan nang sebesar-besar nikmat adalah terbuka hijab. Kalau kita dibari Tuhan tabuka hijab, padahal kita kada mestinya dibari, kada ahli, wa in kuntu lastu ahlan. Nang mestinya kita ini kada ada harapan dibari, sekali dibari terbuka hijab, nang kaya mapa syukurnya? Nang kaya mapa syukurnya? Luar biasa itu, gembiranya itu luar biasa. Nah, adapun nang menutupi hati itu sehingga kada nampak Allah nang bertajalli. Pabilanya kada nampak tajalli di sini, kada nampak, lalu orang tu lupa lawan Tuhan. Pabila lupa lawan Tuhan, lalu sama lawan orang kakadapan. Kaifat thariq, kaifal khalas. Urang kakadapan, dimapa handak bajalan, dimapa salamat, urang kakadapan kawalah bajalan. Paling-paling, nah, satapak, dua tapak. Wa idza azlama alaihim qamu. Kada kawa bajalan lalu-lalu, bagagap tu pang. Sifatnya urang kagelapan, musti pusang, ya kada? Ya kada? Coba munnya lampu pajah mendadak, bahinak nyaman lah? Kada nyaman bahinak, artinya kada nyaman jua bapikir, gara-gara terdinding tadi. Nang mandindinginya hati di dalam kitab ini adalah akwan. Akwan itu ujar kita alam nintu aja. Jangan dikatakan alam itu alam dunia. Bahkan alam akhirat pun apabila masih dikatakan alam ma siwallah, itu namanya akwan. Nah, nang ma siwallah inilah nang menjadi tutup hati kita tadi. Oleh sebab itu disebutkan di sini, kaifa yusyriqu qalbun. Kaifa di sini menurut ilmu nahu adalah istifham ingkari bimakna kada bisa. Bimakna nafi. Kaifa yusyriqu? La yusyriqu. Kada bisa hati itu terang selama ada suwarul akwan muntabi'atun fi mir'atihi. Jadi syubbihal qalbu bil mir'at. Minta bijamil wuduh fi kullin. Ya kah? Nah, itu. Lalu si alam semesta ini, ma siwallah ini adalah nang menutupi hati itu, sehingga cahayanya hati tadi kada mengeluarnya. Lalu lawan Tuhan kada ingat lalu. Sehingga sampai muntung tah, la ilaha illallah, ya tah hatinya ka lain. Apalagi muntungnya bapander biasa aja, maginnya kada ingat di Tuhan. La ilaha illallah di muntung, ya kada ingat jua. Hatinya hati, apalagi nang bapander biasa nang ginnya kada ingat kalu. Karena akuan ini menutup. Nah, supaya tutupan tabuka, iya nang samalam dibaca. Ma nafa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Harus ada bisi waktu kita manyandiri nang diisii tapakur manyusun nikmat aja atawa mamikirakan langit itu nah, nang pahabisannya dasar Tuhan itu kuasa, dasar Tuhan kaya, ya kan? Tapi nang nyaman banar, nikmat nang dipikirakan, lamun mamikirakan langit nitu nah, sampai kapada Tuhan kuasa tangalih jua sedikit. Dan kapada kita nang awam ni kurang rami. Nang rami nitu nyaman tu pang, iya nikmat. Nikmat aja, nang diususun tu nikmat aja. Tapi rajin kada mau jua, ingganya tahalang lawan bala. Nyusun nikmat ada, kena ingat lawan bala. Kadang-kadang asik banar ingatakan bala tu, lo kada syukur lagi ya inya. Lalu dapatnya leh hantu tadi. Menyorongon jua ngarannya ngalamun. Am kaifa yarhalu ilallah wa huwa mukabbalun bi syahawatih. Kalu batis talah taikat tajarat, kawalah balajak bajalan laju. Bisa kah pian melihat bahari urang balanja bukah tapi makai karung? Ngarannya balanja karung. Nah, kawalah laju. Kada kawa lamun tasumbalit rancak. Iya kan? Nah, bisalah pian melihat urang sekolah tinggi, artinya urang naik nyiur. Nah, batisnya itu baikat. Nah, ikatan ini kan sekira jangan gugur. Nah, jadi nah, di sini batisnya ikatan tuh tali tuh, nah sini kasat kalau tali itu nyiurnya kasat jua. Lalu naiknya kawalah laju, kada kawa nah adanya. Nah, ya kalau kada kawa laju, urang tajarat. Nang kaya itu jua pikiran kita. Atawa Nur Muhammad nang misra di badan kita, atawa rahasia Allah yang ada di badan kita, atawa yang disebut hakikat insan yang sebenar-benarnya diri. Kalau terikat, kada bisa bajalan laju. Kalunya tajarat lalu, jangankan laju, bagarak kada kawa. Napa nang maikat? Nang maikat pikir kita, nang maikat hati kita, nang maikat Nur Muhammad nang ada di kita sehingga tidak aktif lagi, nang maikat sirrullah di dalam diri kita, al-insan sirri, nang maikat akan hakikat insan nang sebenarnya atau hakikat diri nang sebenarnya itu nang paling dekat dengan Allah. Kenapa jadi tajarat? Nang manjarat itu adalah nafsu ammarah. Nafsu ammarah. Nah, nafsu ammarah. Kaifa yarhalu ilallah? Kada bisa berangkat menuju Allah selama masih dijarat dengan nafsu ammarahnya. Nah, ini. Jalannya supaya nafsu ammarah itu bisa diatur, ujar nang ahlinya di bidang sini seperti Imam Ghazali, yaitu makan aja kita dikurangi. Nah, dikurangi. Nah, mangurangi makan itu batasnya, ujar Imam Ghazali dan nang lain-lainnya, jangan sampai akal kita itu terganggu. Itu batasnya. Batasnya itu. Berapa? Kada tahu ya, berapa piring, berapa suap, kada tahu ya. Pokoknya di sini aja. Am kaifa yatma'u an yadkhula atawa yudkhila, sama ai. Hadratallahi wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi. Setiap orang yang junub, tidak diberikan izin Allah Ta'ala masuk ke dalam masjid. Iya kalo? Untuk mukus. Masuk untuk mukus. Masuk untuk berhenti itu kada boleh. Kalau melewat boleh aja. Melewat boleh aja. Tapi kalau berhenti kada boleh. Ya kada? Nah, bujur aja lah. Sambil lah ulun kan anu mah, anu tapander-pander bajar ini. Nah, itu tak Tuhan kalau ngatur. Ini fikih kalau nih, aturan fikih orang junub kada boleh mukus dalam masjid kecuali umpat lalu banar aja. Betahan kada boleh, setumat kada boleh betahan. Kecuali uzur darurat. Ya kalau di rumah dibunuh orang, masuk di masjid. Kada wani lagi anak bunuh tadi masuk. Anu, apanya? Dalam masjid, Bang. Nah, itu. Ya kan? Nah, ini lain urusan itu. Ngarannya apa? Uzur. Demikianlah orang yang masih panglupa. Orang yang masih lali dari zikrullah itu junub namanya. Ruhnya itu junub, maka tidak diberikan izin berhenti di hadrat Allah. Artinya, orang itu kada bersama-sama dengan orang-orang nang di hadrat Allah. Padahal semua orang-orang soleh, termasuk nabi-nabi, berataan dalam hadrat. Apabila dalam hadrat, mustahil lupa. Apabila dalam hadrat, mustahil duka cita. Jangankan hadrat Allah, orang nang masuk di istana presiden aja, berataan orangnya gembira. Kada ada nang kada gembira. Suasananya, tempatnya apa? Apalagi hadrah, hadratullah, kada kawa dipander. Man lam yaduk, lam yadri. Mun kada tarujuk, kada tahu diri. Selama masih ada ghaflah, kada diberi izin mukus. Melewat bisa, artinya ingat tuh satumat aja nah. Satumat aja. Allahu Akbar. Ngalamun nang situ kamarian sudah. Kena Allahu Akbar, ingat pulang. Nah, itu kada mukus, kada tetap, kada istiqamah. Bawayah-wayah, bamusim. Karena masih ada ghaflahnya. Oleh sebab itu kita disuruh waktu belajar wujud, artinya ada, mustahil tiada, mulai balik. Apabila balik, belajar kita sudah membaca la ilaha illallah Rasulullah, belajar pulang napa arti la ilaha illallah, la ma'budu illallah, mengaji pulang, maksudnya Allah Ta'ala bersifat kesempurnaan, sorong ini kada sempurna. Mintu tah. Allah sempurna, sorong kada. Mintu dulu, lamunnya Allah sempurna, sorong sempurna jua, takalahian. Iya, nang sombong aja ka situ kamari, handak basombong-sombong aja. Inya marasa dirinya sempurna. Inya mintu nang dikaji mulai balik. Mulai balik kah nang dikaji Allah sempurna, unda kada. Habis ya. Kada mau, kalau maulah Allah jadi kita, kita jadi Allah. Kalau pang unda kada sempurna wayah ini, kena unda sempurna, kena kada mau. Kalau tetap, kalau makhluk tetap makhluk jua, kada mau berubah. Al-haqaiq la tanqalib. Lalu mengaji nang 20 haja nang wajib. Wujud artinya ada, mustahil tiada, dalilnya baru alam. Allahul ladzi khalaqas samawati. Sugianya maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa hendaklah ia ingat akan Allah SWT pada tiap-tiap kejadian apa jua adanya. Ujar Habib Usman Betawi di dalam kitab Sifat 20 nang Melayunya. Ajaib. Habib Usman Betawi urang Arab, mangarang kitab bahasa Melayu. Habib, apa Habib? Anu, Syekh Nawawi Banten, urangnya urang Jawa, mangarang kitab bahasa Arab. Rami banar berdua ini. Rami, artinya menunjukakan dasar kada manusia nang bagawi. Dasar Allah nang bagawi. Dasar Allah nang bagawi. Allah nang bagawi. Jakanya manusia kada kawa, kada sanggup. Nya kada manusia. Allah nang bagawi. Lalu disuruh kita itu nah ingat lawan Tuhan. Ujar Julak ta, pabila mangaji ujud, artinya ada mustahil tiada, dalilnya unda. Julak ta malajari babinian. Ujud artinya ada, mustahil tiada, dalilnya unda. Nah, lalu muntung nyawa galuh ai, jar Julak. Ulun pernah mendangar itu, ulun di dapur situ di Lampau, Julak malajari bibinian Sabtu. Jadi galuh ai, muntung nyawa ta dibawa bajikir. Lamun tulak hari-hari bapanas mulai pukul 10 sampai pukul 12 nyawa. Jar sidin, lapar parut pulang. Hanyar nyawa mbah tuntung mangaji ini, muntung katuju marotet jua nyawa. Tanganga matinya, jar Guru Semang. Urang sudah mangaji ujud muntung tu bajikir bacaannya. Jangan tapi badiam lagi. Hokon bajikir kah mati, hokon badiam kah? Guru Semang mintu kalo kadang-kadang jar sidin. Mintu sidin kah mahampas napa kah sidin Guru Semang tu. Muntung kaji sidin mau bajikir, muntung nitu manggunakan kajian ujud ni, artinya ada, mustahil tiada. Dalilnya Allah khalaqa samawati wal arda. Dilajar sidin talqin jikir bapajam talu kali. Nah, ngintu kalu urang bahari jar sidin bajikir ta ada baguru. Nah, lajari bapajam. Napa tadi maknanya la ilaha illallah? Tiada ada nang disambah kecuali Allah. Limbah itu urang bahari galuh ai bajikir nitu niatnya sahajaku membaca Quran. Jadi la ilaha illallah niat membaca Quran. Ada kalau dalam Quran la ilaha illallah fa'lam annahu. Jadi pahalanya, pahala jikir dapat, pahala Quran dapat. Kan Guru Semang malajari bulik, bulik. Siapanya nang bujur mangaji, jar sidin, sampai ka mati, kada dulak datang teh sianang ini. Sidin nyambat sianang-sianang aja. Amunnya sidin dulak, nah iya sudah, habis rezekinya, tuntung. Bulik, bulik ujud, katiak ujud, kasihan Guru Semang. Sampai talingsir. Gara-gara nang ini jam sudah pukul berapa? Ada urang baelang bakasnya. Urang baelang laki-lakian di balakang situ. Bakasnya ta. Lalu telat waktu sudah, babinian mahadangi badadas ya kalo lah. Harinya hujan marimis, basah di bujur lawang sini. Tikarnya pulang napa? Plastik. Gara-gara urang baelang tadi dulu, telat waktu, badadas ya sidin. Lawan tungkat, bak, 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 talingsir, iya nang patah. Mati sidin patah lalu. Sampai ka mati. Kasihan. Nyaman ja sidin tapatah batis, jadi kada ada lagi nang mangiau. Talaluan sidin sudah patah batis ini, aja ada aja nang mangiau, talaluan. Kalau bagusan sangkaan urang salah. Allahu Akbar. Walhasil kita ini disuruh tadi jar pertama, artinya kita tadi, artinya napa, melatih-latih supaya muntung kita ini katuju babaca, babacaan tadi. Nah, supaya kena hati kita itu mau jua inya ingat. Ya kalo jar, model kaya usalli kah? Ya kalo membantu lawan hati. Ya itu jua bacaan muntung, kena inya masuk, ujar arwah guru bangnya, urang bamamakan itu jaya, mulai di muntung jua dulu masuknya. Di mamah-mamah hancur jadi awak. Kaya itu jua wiritan-wiritan, baca, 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 kena hancur jadi nur, sebukan makanya. Halo jadi zauk, artinya nur tu zauk kena. Nah, sampai ka zauk situ nang dimaksud, nang kada sing lupaan lagi lawan Tuhan. Nah, sampai ka situ nang kada sing lupaan, sampai ka zauk, nang kada ada zikir itu bahurup basuara, nang kada ditulis oleh malaikat, sebabnya kada dengar. Nah, itu. Zikir jadi mazkur, kaya itu jalannya muntung jua dulu, mun muntungnya nih, pangoler badahulu, bacaan macam apa pang? Iya, nang diadakan wirid pulang, nang ahli sunnah wiridnya kalo, nang kada bid'ah ta wiritan-wiritannya ta, ya kalo? Iya, nang jadi ada Quran, ya kalo? Quran itu dilajarakan pulang, kalau pina tasalah cetak ka apa kah? Ya kan? Wirdul Latif pulang, ya kalo, dibujurakan kalau tasalah napanya kah? Nah, itu. Maklum lah, nang menyalin-nyalin tadi. Supaya artinya dikir itu tadi tetap, nah lalu kena masuk di hadrat. Apabila masuk di hadrat, lalu la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Nah itu. Am kaifa yarju an yafhama daqaiqal asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi. Dosa itu ada nang basinghaja, ada nang kita itu tagawi. Nang tagawi itu kada basinghaja, nang manggawi itu basinghaja. Salama ada dosa nang kada basinghaja, kada bisa kita diberikan ilmu laduni nang halus-halus. Urang nang dapat ilmu laduni nang halus-halus mulai Abdullah Haddad nitu, hafawat itu tidak ada lagi. Artinya dosa nang kada basinghaja itu sudah kada tagawi lagi. Inya Tuhan nang maatur. Lamun kita nang bausaha, bambangati banar. Kaya urang batanjak, nah kita nang mananjak. Sasar bahimat mananjak, sasar badalam pananjaknya masuk ka dalam tanah, tasumbalit banar. Matinya kadada jalan lain, ujar Guru Bangil, manadah haja tatangah malam tu. Tatangah malam manadah lawan muntung kah manadahnya, lawan parasaan kah, minta lawan Tuhan. Manadah. Manadah. Nang supaya ini, artinya jangan ada lagi hafawat ini, nang dosa kada disinghaja nih. Hafawat bahasa Arabnya. Al-jam'u baina diddain muhal, kajtima'il harakah was sukun wan nur wad dhulmah. Hadhil asya allati dzakarahal muallif rahimahullahu ta'ala addaddun la tajtami'u. Fa inna isyraqal qalbi bi nuril iman wal yaqini mudaddun li dhulmati allati istaulat, artinya mangarasi, alaihi min rukunihi qalbi ilal aghyar wal akwan wa i'timadihi qalbi alaiha al aghyar. Wal masiru ila Allah ta'ala bi qat'i aqabatin nafsi. An-nafsi nang seperti aqabah, mudaddun lil i'tiqal, artinya terikat, fi habsil hawa wa syahwat. Wa dukhulu hadratillahil muqtadiyati li taharatid dakhili wa nazahatihi mudaddun lima huwa alaihi min jalamati ghafalatihi allati muqtadaha al-iqsa'u wal ib'ad. Iqsa' wal ib'ad sama. Wa fahmu daqaiqil asrar al-mustafadu minat taqwa mudaddun lil israr alal ma'asi wal hafawat. Wa ilaihi isyaratu qala azza min qail, "Wattaqullaha yu'allimukumullah." Wa lima ruwiya fi ba'dil akhbar, "Man amila bima alima." Nah, ya, kalau tarekat, arti tarekat itu amila bima alima. Tarekat ngarannya itu maamalakan nang ada teh. Nini nah, warrasahullah ilma ma lam ya'lam laduni. Laduni itu sifatnya langsung dari Allah ke hati itu. Kada baparantara malaikat kada. Kan kada pang ada malaikat mulhim, kada, mulhim kada umpat jua inya, inya kada tahu jua. Dan sifatnya ini laduni ini tetap subut dan sifatnya manggembiraakan sagembira-gembiranya. Nah, itu. Apabila sudah masuk nih, nah, kadada batasnya gin, pusang tu kadada lagi. Mun sudah laduni ini masuk. Nah, nah. Oh, apa lagi jar? Wa qala Yahya bin Ma'in rahimahullah ta'ala, at-taqiyyu, ya kan? Ahmad bin Hanbal wa Ahmad bin Abil Hawari, faqala Ibnu Hanbal, iltaqa, taqi, iltaqa. Aku salah baca, nah, ya. Napa tadi? Oh iya. Iltaqa artinya badapat. Ahmad bin Hanbal dan Ahmad bin Abil Hawari. Ujar Ibnu Hanbal, Ibni Abil Hawari, "Ya Ahmad, hadditsna bi hikayatin sami'taha min ustadzik Abi Sulaiman." Aku handak mandangar kisah nang ikam ambil lawan guru ikam Abi Sulaiman. Faqala, "Ya Ahmad, qul subhanallah bila ujub." Baca subhanallah, tapi ingatakan nikmat Tuhan. Ikam baca subhanallah, tapi waktu membaca tu ingatakan nikmat. Faqala Ibnu Hanbal, "Subhanallah," wa tawwalaha bila ujub. Faqala Ibnu Abi Haris, "Sami'tu Aba Sulaiman yaqul," inya mintu guru ai, ilmu laduni itu berat. Nah, untuk memperkuat ruh sanggup menyandangnya laduni tadi, nang datang bakajutan itu, musti kita banyak baca subhanallah. Jadi ada di antara guru nang mendidik salawat, ada nang mendidik subhanallah. Kedua-duanya nang menyuruh banyak-banyak memakan salawat dan Dan subhanallah, awalnya mesti Fatihah kepada Rasulullah dulu, kemudian istighfar sebanyak-banyak. Karena Fatihah kepada Rasulullah dulu situ, hanyar istighfar dulu, baru baca tasbih atau baca salawat. Nah, itu. Nah, jadi kena ilmu laduni itu munnya datang, kada ada perubahan apa-apa. Waktu datangnya itu kada ada perubahan apa-apa. Sebab inya sanggup napa menyandangnya itu. Inya barat banar tuh. Matinya ini nah, sebelum aku bakisah, baca dulu subhanallah, tapi jangan ujub, jangan. Nyatakan nikmat Tuhan jua membaca itu. Lalu mau membaca, lalu idza i'taqadatin nufus ala tarkil atsam jalat fil malakut wa adat ila dzalikal abdi bi taraifil hikmah min ghairi an yuaddiya ila alimun ilman. Aku mendengar guruku berkata, apabila sudah mantap diri seseorang itu menjauhi segala kesalahan, apabila sudah mantap menjauhi kesalahan, tanda-tandanya, tanda-tandanya, ruhnya itu tadi bakuliling di alam nang kada dilihat mata lagi. Kalau mata masih melihat, itu balum malakut lagi. Itu mulki ngarannya. Syahadah ngarannya. Nah, itu. Apabila sudah hati ini kada handak lagi mengerjakan dosa, niscaya hati itu tadi berkeliling-keliling di alam gaib. Artinya alam nang kada lihat mata lagi kan. Dan sesudah keliling-keliling di alam gaib, lalu babulik si hati tadi ke dalam wadahnya di sini. Nah, itu. Ke dalam wadahnya di sini. Nah, ini wadahnya ini model kurungan. Ini kurungan aja. Babuliknya ke dalam sini membawa segala ilmu-ilmu. Ilmu-ilmu nang kadada masakali baparantara sapanggal guru. Yang ngaran laduni. Nah, itu suara guruku tadinya. Jadi nang penting dosa jua ya kalau tadi. Sampai kepada dosa nang kada sing haja tadi, stop jua. Kawalah mun kada Tuhan nang nolong. Nah, iya tu pang. Jadi manadah jua ya, jalannya manadah jua ya. Kada, bah manusia kada berdaya ini. Tapi ada kalau urang nang kaya itu, anu, Nabi Khadir, iya kalo? Hah? Nabi Khadir ada kalo? Wa 'allamnahu min ladunna ilma. Nabi Musa pang dapat jua kalo? Nabi Musa dapat kalo? Hah? Tapi jangan dapat ilmunya, handak mendapati Nabi Khadirnya aja masih berapa lawasnya berjalan, bahaya lagi, di laut lagi. Sangu, bukah lagi sangunya iwak. Ya kalo? Anak-anak mencari ini aja, cari terdapat Nabi Khadir. Ya kalo? Adalah sini melajari, ini kadada, cuma menggiring sidin, menggiring, ya kalo? Dapat sebigi, yaitu sabar. Sebigi sabar aja dapat. Jadi sabar itu termasuk laduni, hanya kalau diulah-ulah pang. Lain sabar nang bisa bola magel itu lain. Laduni. Faqala Ahmad ibnu Hambal salasan. Faqama Ahmad bin Hambal mbah mendangar ini badiri, duduk, badiri, duduk, badiri, duduk. Nah, itu. Mbah mendangar itu kada gampang, kan? Ini barat, kan ini barat. Mun kada kuat banar hati, kada kuat. Sidin gin Ahmad bin Hambal nah, duduk, duduk, duduk. Hanya kada karuan rasa. Wa qala ma sami'tu fil Islam bihikaya a'jaba min daya min hadhi. Selama aku masuk Islam kada pernah mendengar seperti ini. Summa dzakaral hadis alladzi dzakarna, man amila bima alima warrathahullahu ilma ma lam ya'lam. Summa qala li Ahmad bin Abil Hawari, "Shadaqta ya Ahmad wa shadaqa syaikhuk." Ikam ini bujur, guru ikam nang baucap tadi pun bujur. Wa li ajli kauni hadzihil asya addadan ajibal muallif rahimahullah mimman ya'taqidu sihhata ijtima'iha wa mimman tami'a fi maratibir rijal ma'a kauni ala aqbahil khilal sifat. Listrik. Lamun kadada nang kawat nang banyala di dalamnya, kalihatan lah listriknya itu? Hah? Kalihatan lah nang di luar listriknya? Lamun kawat nang di dalam listrik itu pajah. Ya kalo? Nah, itu lah. Demikianlah alam semesta ini, termasuk awak kita, kada maujud jaka kada Tuhan batajalli dengan nur wujudnya. Karena nur wujud Tuhan tajalli kepada alam, maka alam ini bisa dilihat. Mintu aja tuntungannya. Wa asyraqatil ardu binuri rabbiha. Allahu nurus samawati. Al-kaunu kulluhu zulmatun wa innama anarahu ay aujadahu zuhurul haq, yaitu nur Allah fihi. Faman ra'al kauna walam yashhadhu fihi au indahu au qablahu au ba'dahu faqad a'wazahu ay fatahu wujudul anwar al-ilahiyah al-mutaqaddimah wa hujibat anhu syumusul ma'arifi bi suhubil athar. Pabila sudah paham nang itu, masih haja lagi kada ingat lawan Tuhan, itu kada lain hanya orang itu dapat ilmu sahaja, baluman lagi dapat zauknya. Atau ilmunya dapat, tapi isinya balum. Atau ilmunya dapat, manfaatnya balum. Di mana salahnya? Bukan saya penyiar, tapi TV Anda yang harus diservis dong. Al-adamu zulmatun wal wujudu nurun, fal kaunu bin nazar ila dzatihi adamun muzlimun, wa bi'tibari tajalli nuril haqqi alaihi wa huwa nuru Muhammad, wa zuhurihi fihi wujudun mustatirun. Ya kan? Ya kan? Mustatirun. Mustatirun. Tsumma ikhtalafa ahwalun nas hahuna, faminhum man lam yusyahid illal akwan, wa humul ghafilun, wa hujiba bidzalika an ru'yatil mukawwin, wa huwa Allah. Fahadza taihun, ya'ni dhallun, fidh dhulumat, mahjubun bi suhubi atharil kainat. Wa minhum man lam yuhjab bil akwan anil mukawwin, wa humul muqarrabun. Tsumma hum fi musyahadatihim iyyahu firaqun, faminhum man syahadal mukawwina qablal akwan. Bangun mata langsung Tuhan sebelum bapikir nang lain. Wa haula humul ladzina yastadilluna bil mu'athir 'alal athar. Inilah urang nang ahli syuhud wal iyan, kada badalil lagi. Wa minhum man syahadahu ba'dal akwan, bapikir dulu, hanyar ingat. Wa haula humul ladzina yastadilluna bil athar 'alal mu'athir. Wa minhum man syahadahu ma'al akwan. Ini urang nang maqam baqa billah. Wal ma'iyyah hahuna imma ma'iyyatu ittisal wa huwa syuhudu fil akwan, wa imma ma'iyyatu infisal wa syuhudu indal akwan. Hadhihi dhuruf al-madhkurah laysat bizamaniyah wala makaniyah. Cuma pamandiran aja. Lianna zaman wal makan min jumlatil akwan, wal ittisal wal infisal al madhkuran laysa ala ma yufhamu min ma'anihima, fa innahuma aidan min jumlatil akwan. Wa ma'rifatu tafsil hadhil umur al tafriqati baina hadhil haqaiqi ala ma hiya alaihi maukulun ila arbabiha, arbabihinna. Fal naqtasir ala ma dzakarna, fa huna zallat aqdamu katsir minan nas, fatakallamu bi kalimatin muhimah, wa abbaru bi ibaratin munkarah fi syar'i, fakafaru, apakah fakuffiru? Fakafaru atau fakuffiru? Bidzalik wa buddi'u, fa'taqid kamalat tanzih wa butlanat tasybih, wa tamassak bi qawli laisa kamitslihi syai'un, ay laisa mitslahu. Laisa kamitslihi syai'un, ay laisa mitslahu. Wal kaf itu adalah, hah? Hah? Silatun. Laisa kamitslihi syai'un, al-kafu silatun, wa huwa as-sami'ul basir, la ilaha ghairuh. Mimma yadullu ala wujudi qahrih subhanahu an hajabaka anhu bima laisa bimawjudin ma'ahu. Di antara kahebatan Tuhan, yaitu urang basapeda, kadada nang marujuk, kadada tarujuk, tapi rabah sarongonan. Iya nih. Rabah kadada bamusuh, iya. Iya nang kaya itu. Tuhan nang ada, nang lain kadada. Kanapa manusia masih lupa lawan Tuhan itu? Padahal kadada dinding. Dinding tu kadada, hijab tu kadada. Mun hijab ada, Allah ada, kedua. Tapi sedangkan hijab kadada, masih ada urang nang lupa lawan Tuhan. Itu daripada qaharnya Tuhan, daripada kajagawannya Tuhan. Jadi urang nang lupa di sedang lupa, apabila ingat waktu lupanya akan qahar Tuhan, menjadi ingat kahebatannya. Di mana letaknya qaharnya Allah, yaitu pintangan kadada dinding, maka kada melihat. Hah? Kita rancak aja nih kaya itu kita mencari kacamata tuhuk. Hamuk sudah kamari mencari kacamata. Jadi ujar nang cucu. Ini sidin jua nang hamuk. Yang talalu banar aja. Ada cucu kah siapa kan yang begaya aja. Gaya kai. Kacamata kai di mana aja? Ada cucu hanyar datang, betengger naik ke rumah. Napa dicarinya? Kacamataku, Mak. Baitu pang jar. Nang seutingnya jar. Jadi jar nang cucu, jih, bunyi hijab nang seutingnya bila nuke. Artinya kantor, artinya bisi kasih kacamata dua tiga, wahdaniyat, ada kacamata. Ya kalau aturannya kan sudah berpasangan aja, masa kada ingat. Tapi nang ngaran artinya qaharnya Allah dan kehebatannya Tuhan itu. Hah? Sepandai-pandainya tupai meluncat, akhirnya mati jua. Ya kan? Seharap-harapnya teknologi, teknologi urang wahini kada kawa manahani badai jua. Hah? Kada kawa. Dasar Tuhan nang qahar itu tadi. Nah, jadi urang nang sedang lupa lawan Tuhan, kalunya ingat aturannya, datang di mana jalannya lupa. Nah, sealaman ya kalo. Hah? Tapi kenapa bisa kada ingat jua? Itulah qaharnya Tuhan. Nah, itu artinya lamun secara kepada ilmu marifat, qahar. Lamun kepada ilmu hikmah, lamunnya kita ni kada sing lupaan lawan Tuhan terus-terusan, hancur tabakar. Jadi lupa itu adalah pendingin. Pendingin. Lupa itu pendingin, lamunnya ingat terus, tabakar. Ada lupanya itu pendingin. Itu pendingin. Maka kada gampangan, lebih panas pada api. Itu menurut hikmat ujar urang jua. Kita ni napa ada saraba ujar. Hah? Mulai alam samista jua saraba ujar. Kun, kun tu ujar kalo. Kun. Fayakunnya. Mulai sabaharian ujar jua. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Masya Allah, la quwwata illa billah. Ampun, maaf. وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.